Cara pasang hood release clip untuk W123 ada dua lokasi. Yang satu di belakang lampu depan bagian kiri, satu lagi dekat radiator. Yang pertama harus copot sen dulu ya, baru bisa copot lampu depan. Kemudian ini harus ada belakang, tinggal dipencet aja. Ini juga ada belakang, ini snap fit kok. Kemudian kalau kita ke bawah, kabelnya tinggal di cantel bagian sini juga.